tervitus , Kati . tervist . Kati , palun , kas saaks öelda , mis on sinu moekiiks ? tead , ma arvan , minu moekiiks täna on mugavus . ma olen ära kaotanud nende jaoks kõik võimalikud sellised ümberkleidid , sitt-sats-seelikud , kõrged kontsad on jäänud , aga vastavalt siis üritusele või vastavalt olukorrale peab jalga panema , aga enamus on endiselt selliseks , et ma tunnen ennast hästi , enesekindlalt ja mu riided peavad rõhutama minu ülumise vastu . Kas ajaga muutub ja tuleb juurde enesekindlus ja sellega nii-öelda sa leiad ka iseennast ? Enesekindlus on mul kogu aeg olemas ja veel vahepeal rohkem kui aja , aga ajaga võib-olla me ise natukene muutume kuu poole , kes läheb rahulikumaks , kes läheb energilisemaks , kes leiab midagi uut ja huvitavat elus ja mis puudutab moodi , siis mood on ajatu . Kui riided on ilusad , korralikud , nad kõnetavad sind ja sobivad sulle , siis tegelikult ei ole vahet , et täna peab olema neete ja homme peab olema mustas lateksis , siis tähtis , et sa ise näed hea välja ja sa tunned ennast suurepäraselt . see on kusjuures väga ilus reegel . tee nõndaviisi , et sina kannad rõivaid , mitte rõivad ei kannaks sind . täpselt nii . kas sul on riidekapis mõni selline ese , mis ütleb , et jah , ma kannan seda lausa ribadeni ? mul on jäänud mõned kleidid , mõned sellised hästi ilusad kleidid , mis on siis ülikvaliteetsest materjalist , ehk siis täis silgist ja nad on sellised õhtukleidid , mis ma arvan ka nende kleidide puhul on see , et see mood on see , mis jääb ja see ei muutu mitte kunagi . ja ma aeg-ajalt ikkagi tõstan selle kleidi välja , mõtlen , et ma panen veel praegu kappi tagasi , las ta olla seal ja niimoodi juba 10 aastat ja ma arvan , läheb edasi ka . ja see on ka see hetk , aga olid inimesed , see on inimese isiklik stiil . Kati , kuidas sa üldse suhtud taaskasutusse , kas sa arvad , et see on üldse vajalik ? mina ütlen seda , et tegelikult taaskasutus on tervete inimeste mõttelaad . et kui on ilusad riided ja korralikud ja miks me peaksime siis pidevalt laskma neil poest jõuda meile kappi ja kappis prügikasti , kui me saadame , saame kõik selle panna ringlema ja tublid inimesed , väga ütleme kindel sihteesmärk ja mina suhtun suurepäraselt sellesse . kõik , mis vähegi saab , täna kannan vesti , homme kannad sina , ülehomme kannab keegi teine ja see ongi tegelikult normaalne . et nüüd eriti , kui see puudutab lapsi , et lapsed kasvatavad riietust niivõrd välja . see , et investeerida pidevalt laste riietesse , hiljem ta lihtsalt ära anda , see rumal . sa saad sellest kasvõi natukene tagasi ja selle eest juba omakorda osta midagi muud või siis vastupidi vahetada , kas või siis taaskasutus on äge ja mida rohkem inimesed sellest aru saavad , siis see ongi , me säästame loodust , me säästame kõike sellega , et me paneme ressursse. Kõik selle ringlema . Buduaariturul , mis rahva seas kõige nõudlikumaks kaubaks sul kujunes ? Lapsejope , üks talvejope läks ja ma arvan , et minu puhul on asjad , mis on võib-olla rohkem praktilisemad , et mul ei ole number 34 , mul on natukene suurem ja ka naised , kes juba teavad minu suurust , nad tulevad iga aasta tagasi ja otsivad ikka oma pärleid , et kuna Kati kannab ühte numbrit , siis mina kannan täpselt sama numbrit ja kui ta nüüd vahepeal pole väga suureks läinud või väga väikeseks , siis ikka leiab alati midagi huvitavat , et mul otseselt täna midagi erilist pole välja tuua , aga asjad on alati mõeldud , kui minule ta täna on vana , siis kelle jaoks on ta uus . ütle aga sellist asja , kuidas see pideva meedia tähelepanu all , kuidas sa oled kasvatanud endale sellise , ütleme , paksu naha selle mõttega , et iga sirin või iga nii-öelda kellegi mõtteavaldus või kommentaar või nii-öelda kuskilt jutu seest välja lõigatud pealkiri sind ennast rööpast välja ei vii , et see on ka võib-olla vihje teistele , ma ei tea , kas artistidele , näitlejatele , miks mitte , et ka nemad leiaksid sellist tasakaalu , rahu ja enesekindlust endas . tead , Siina , sa ise praegu vastasid minu küsimusele , täpselt see , mis sa praegu ette nii-öelda lugesid ja kirjeldasid , see , mida kõike tehakse , aga see kasvatab tegelikult paksu raha . kui sa suudad olla lihtsalt realist , et mõtled , et see nüüd kõik väljastpoolt , mina olen siis , minul on kõik hästi , mina tunnen ennast hästi ja muidugi loomulikult on olukordi , kus sa oledki jälle hakkab pihta ja siis mõtledki , aga homme on teinud uudised , homseks on see unustatud ja lihtsalt inimesed võib-olla ei tea , üks on see , mis see meedia räägib , jah , inimesed on seal taga , kes teevad oma tööd ja see ongi normaalne , igaüks teeb oma tööd , aga ei meedia eesmärk on müüa ja ükskõik , kui see uudis on ka täna meil pealkiri on vot selline , siis võib-olla sisu on vot selline , see ei olegi mitte midagi , onju . et inimene , kes tahab uskuda , see usub , kes loob , kelle siis kohal , kes see loob ja kui sina oled see , kes sa oled ja tahad selleks jääda , siis tegelikult see ongi tähtsam . et mina olen mina ja mina olengi täpselt selline , nagu mina olen
nagu kui ma meeldin kellegi, see on hästi, kui ma ei meeldi, siis pole midagi teha. Siis on kõik hästi. Ja, siis on kõik hästi. Hea soov siis meie vaatajatele ja kuulete ja lugejatele. Olge terved, nautige meie Eestima sügis ja juba mõelge selle peale varsti nii jõulud. Varsti nii jõulud. Nii äge, aitäh sulle, Kati. Aitäh, aitäh.